Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alba anga na·songna ian mingsa koborko ra·baaha. Unigimin je kattarangko parakatna skangba anga ia na·songna adita video-ni clips-koba mesokatna sikjaenga, na·song adita video-ni clips-ko niangchengbo. Chingade ia nalani gimin dakpile pangnan maibaen dakpile soa simako chake pangnan chingade iano asonge me·su pale cha·paenga. Uni gimin chinga pangnan office-chi re·ange aganoba uan re·bagen, uan nimingna re·angaia. Andakode chingara sana maibabo mija engineer re·baanaba chinga engineer-na aganora ia nalaoni jokbaenga jokana unora ia municipal board-ni engineer-de agana PW-nisan ine agana. Una da·o batai PW-ni engineer-na aganode ia municipal board-ni maibasa iade irisa man·a ine agana. Dakode chingara sana complain ka·emna ia nala chi mitchia toilet-ni chisa iade asolan iade toilet-nisane. Nalaniba ong·ja iade toilet mansani chisa. Indakeming ian dakpile maibako chingara chake dongenga. Una aganora uko pangchaka, una aganora una pangchaka. Dakode chingara sana complain ka·taibo. Ian ripengrang na·simang da·o nikna gita man·enga, na·simang comment-o maikoba aganatbomo. Dakemina bilongen niaba nirokjaengakonmo. Dakemina ian bajaro bilongen dakpile letra chi jokbaenga nibo iamo. Ia nibo dakpile neng·nikaniko man·engjok, dakemina dakpile soa, dakemina ia drain-oni chi jokbaenga. Ia, dakemina iako on·titi chu·a kal·e tariatode nambatgen angni nikani gitademo, dakemina bilongen neng·nikaniko man·enga. Ian nibo dakpile chi letra, dakemina ia uchina jokangene. Bilongen kosto ong·enga, dakemina. Niaibo na·song. Ia chi, ia chi me·su palgipachina jokangenga. Bilongen kosto ong·engjok. Bajar re·bagipa gimikan. Ia chiko maiko gakugenmo, dakpile mitchia chi ia. Chiba re·angnaba namjajok. Bilongen kosto chake. Iarangba leak ong·enga ne. Ia latrine leak ong·enga. Iarangkoba tarijamo. Dakemina simsakja. Bilongen develop ong·na gitasa nangjokchimo. Dakemina bagiparang aro ia gimikan. Iao bilongen kosto chakemina. Me·su palemina. Janggi tangpaenga da·nang kosto ong·enga dakemina mesokengamo. Oh, latrine, latrine. Oe, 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 gimikanmo. Ia, latrine leak ong·enga. Dakemina ia me·su palgiparang nibo na·simang da·o nikna gita man·enga bilongen. An·ching sakantian cha·engamo. Dakemina haida iarangni giminba an·ching sabisirangko man·enga. Ian na·simang da·o nikna gita man·enga Tura supermarket bajarnikomo. Dakemina ia toilet latrine-ni ia leak ong·enga ne. Dakemina bilongen soa senga chakemina bisong kosto chakemina uamang me·su palengamo. Da·ode na·song adita video-ni clips-ko nikemina ma·sigenok ian Tura supermarket-o ong·a obostamo. Chanchichipe ian me·su samjak palgiparangna namen neng·nikaniko man·enga ba senganiko man·enga inemina bisong uiataniko dakatenga. Maina uno supermarket-o me·su samjak palgipa uno A·chikrang bang·en donga. Ian latrine ra·anggipa ian leak ong·ahamo, ian naprimina ua selemina senganiko bisong man·engamo. Uni gimin bisongni talatani gitade bisong baitaba chakrangde complain-ba ka·ahachimna, indiba ian tarie ba simsak niroke on·ja inemina uiataniko dakatenga. Aro iasan effect ong·ja maina an·ching public manderangnaba effect ong·a, maina an·ching me·su brena sakantian me·sukode nanga cha·na gitamo. Uni gimin an·ching me·su koros ka·na re·ango an·chingnaba public-naba, an·ching public mandenaba ramram sengako chakemina me·su samjak ra·na nangode ian namen kosto ong·ani ong·a, ian senganiko, neng·nikaniko ra·baani ong·a. Uni gimin ino mongsongbatede ino me·su samjak palgiparangde indin a·damo dongkame me·su samjak palna gita nangenga. Uni bidingo bisongde ian salgimik ong·engamo, ian attam, attama on·a me·su palenga jokona ramram soa sengakode bisong chakengenmo. chakna gita nangia, chakenggen ong·ja, asol manchan chakna gita nangia. Uni gimin ka·sara a·songko dilgiparang politician-na an·ching na·song ia dal·dalgipa manderang na·song iako name tarie nirok sandie on·paode nampagenchim. Ta·rakkale nirok sandie ba simsake tarie on·paode nampagen. Uni gimin ripengrang da·alni video-de iasan, changgipin video-ko an·ching minggipin video-ko niana. Uni gimin aro anga na·songko indake mol·molatna ska, saoba mande gital ong·genchimode, ba da·osa ia channel-ona re·baa gital mande ong·genchimode, channel-koba subscribe ka·e donangpachina, aro saoba nangchongmotgipa katta ba koborangko angona sokatna sikgenchim ong·ode, ia on·atenggipa mobile number, angni WhatsApp number-ko screen on·atenga, na·song iano koborangko uiatna gita man·gen. Uni gimin, nisoenggipa sakantikon mitela.